teman-teman, sahabat Go Misteri, malam ini saya dengan kakak saya Budi Toktil mau mereview di makam yang ada di tempat ini. Rencananya saya nanti mau jalan ke arah sana, muter sampai ke tengah-tengah, nanti ada pohon besar di sana. Lalu nanti saya rencananya mau ngobrol di dekat pohon besar sana. Nah, nanti seperti apa? Ikuti terus penelusuran kami malam ini. Oh ya, saya menunjukin sekarang itu tepat jam 12:05. Dan 12:05. Iya. Oke. Bagaimana penelusurannya bersama kakak saya Budi Toktil. Nih sahabat Go Misteri, ini kakak saya yang paling ganteng. Beliau punya channel apa, Pak De Budi? Ini Budi Toktil. Budi Toktil. Channelnya isinya menembak semua ya? Menembak motor touring. Juga ada touring. Oh ya, yang suka touring tuh ya. Tolong di subscribe channelnya Pak De Budi. Thank you. Malam ini saya dapat informasi dari beliau nih, kan suka bedil malam nih. Ini sekarang ini kebetulan tempatnya deket di, mau review tempatnya seperti ini. Kebetulan sini pesarian ya, pesarian mungkin orang-orang sini ya Pak De ya. Kalau dulu ceritanya sih di sini waktu nembak malam pernah nembak ikan, terus di dalam air tuh ada yang nangis. Oh, ada yang nangis. Ada yang nangis seperti anak-anak yang mungkin arwah-arwah yang tenggelam atau gimana ya di situ ya. Oh gitu Pak De. Seperti banyak anak-anak yang nangis. Malam ini teman-teman, aku ngerasanya hawanya kenceng. Iya kenceng. Kenceng. Ya, aku ngerasain juga nih. Merinding. Ya, merinding. Cuman kalau di YouTube nanti nih kita nggak etis ya, apa nyorot ke batu nisannya ada namanya, itu nggak boleh. Nggak boleh. Jadi hanya situasinya aja nih yang kayak gini. Dan ini setunya ini. Setu ini. Oke. Pinggir setu, kita udah pinggir setu. Kalau nggak senter ya? Ada senter. Oh, senter ya? Kanan. Padang. Iya. Oke, di sini Pak De ya, katanya. Iya. Bisa mudah ke sana ya. Bisa. Ayo. Ya teman-teman. Lumayan sih. Biasanya saya sama ada Om Indra, ada Mas Dito, ada Pak Abbas. Allah Akbar. Besar pohonnya. Pohon ini. Kita langsung ada anginnya ya, hawanya ya Allah. Kencang sekali. Angin juga. Angin. Dulu waktu kita zamannya belum YouTube belum begitu kencang, kita sering berburu ya Pak De ya. Iya, sering berburu. Pernah dulu aku ingat banget jenengan naruh motornya itu di tengah kuburan. Kuburan seperti ini. Paling aman. Jarang ada ini. Tempatnya ya, sebenarnya tertata ya. Tertata rapi. Tapi ini teman, jatuhnya kering kayaknya. Jatuh kering ya. Kering. Apa itu Pak De? Kodok. Oh, tak kira buaya. Kodok. Kodoknya berenang malam-malam. Nggak tahu kedinginan, mau tenggelam loh Pak De. Iya, tenggelam. Kasihan itu tenggelam. Wah. Ya teman-teman yang suka wisata malam seperti ini ya. Ya kayak gini nih. Oke. Wah, ini apa nih Pak De? Oh. Waduh, kodoknya. Kodoknya loncat teman-teman. Iya. Tapi kok setunya kering kayak gini ya? Kering. Oke, kita lanjut lagi Pak De. Ya. Tadi kamera pertama gangguan.
Padahal saya udah ngosongin itu loh, memorinya tak kosongin, langsung penuh. Oke, assalamualaikum. Senterku ya lumayan kebak saudara-saudara. Satunya Ini ya. Oh ya. Dulu pernah sampai sini Pak De? pernah. Siang apa malam? Biasanya sih siang malam pernah. Pernah nembak sini oh kaget aku, tak kira orang ini. Ternyata pohon. Ya Allah, keinjek. Maaf ya. Aku nggak sengaja loh nginjaknya. Amit ya. Oke, gimana teman-teman? Kita coba pakai kamera SLS. Oke, nah handphone ini saya mau. Oke, coba kita pakai kamera SLS. Ada stickman-nya enggak? Oke, monggo Pak De. Nanti aku nge-review dari belakang. Kencang banget. Nih teman-teman, itu kakak saya lagi nyoba stickman. Tuh, diarahkan ke sana. Ada itu. Jadi ada ya teman tuh. Ada lagi. Ya Allah, ternyata kita bersambut. Coba kita arahkan ke sana lagi. Nah ini ada di Pak sini. Gede Pak De. Gede ya, ini ada angin-angin tuh. Ada. Nah itu di pohon ya. Ini dia nih tuh. Di situ Banyak ini sebenarnya. Pak De ada. Di sini ada. Oke. Ada ya. Tuh ada yang duduk. Nah ini jelas banget ini sini nih. Assalamualaikum Mbah. Wak Engkong. Ya kita seperti ini, maksudnya bukan apa-apa ya, kita menghormati sesepuh yang ada ya. Sini juga ada nih. Nah ini kelihatan dapur ya? hilang muncul. Ada lagi tuh. Oke teman-teman, kakak saya lagi ngecekin itu. Nanti kita coba pakai kan pakai SLS ya, nanti kita coba pakai EMF. Iya. Apa ini? Dekat. Dekat sekali. Dan ya tenan dekat. Ding. Di sini saudara-saudara, teman-teman ada di sini. Nggak apa-apa lah. Ya, cuman kita niatnya silaturahim. Mudah-mudahan kita juga nanti mendoakan untuk para leluhur yang ada di sini atau arwah yang ada di tempat ini. Ya teman-teman, kita kirimin Al-Fatihah untuk mereka semua. Ada lagi Pak. Ini ada nih. Rata-rata ya. Tuh rata-rata semua tempat. Gile Pak Le. Iya itu tuh. Pak Le, Pak De, Mbok De. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi ada deteksi.
Ini pengalaman bareng ngonten sama adiknya ya Pak De ya. Iya. Ya, teman-teman Gong Mistri, ini kakak saya yang saya bilang tadi. Beliau ini kalau touring jauh-jauh, mau tengah malam mau apa ngelewatin tempat seperti ini tuh nggak biasa. Nggak ada rasa takut sama sekali. Sopan, ya. Terus bicaranya yang benar. Ya. Itu pengalaman ya Pak De ya. Iya, pengalaman. Bicara yang sopan terutama. Ya. Dan nggak pernah ada rasa gangguan-gangguan yang lebih itu ya. Enggak ganggu. Oke. Kalau kita enggak yang aneh-aneh ya. Aneh, enggak ganggu mereka juga, mereka enggak bakal ganggu. Insyaallah itu aman. Kita coba pakai itu Pak De. Kayak yang ini. Nah ini kasih iklan. Coba berumur nih. Gratisan ya. Kita lihat kenceng nggak sih? A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, hamba niat mengirimkan suratul Fatihah bagi para leluhur, bagi para orang tua yang ada di sini, yang telah dimakamkan di tempat ini. Semoga Allah memberikan kedamaian, ketenangan bagi ahli kubur yang ada di sini. Fatihah. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Oke Pak De. Tadi aku mendengerin suara ada entah ya, nggak tahu, tapi pas kondisi off lagi ininya kameranya, saya dengar suara kuk gitu. Kita coba ke arah sana sekalian ke arah balik sana lagi Pak De ya. Punten. Assalamualaikum. Ini Pak De. Ya, inilah tempatnya. Saya sih meyakini di tempat ini kita nggak sendirian. Iya. Tetap ada, cuman kita permisi kita mendoakan ya. Sudah pasti para arwah ini kan tetap ada ya. Punten. Kita nggak boleh nyorot namanya teman-teman. Lewatnya mana nih? Sini lah. Waduh. Keren. Punten. Assalamualaikum. Tapi rapet ya Pak De ya. Rapet banget. Mana ya? Assalamualaikum. Semoga kedamaian, ketenangan diberikan Allah untuk para ahli kubur yang ada di sini. Maaf punten. Nah, katanya orang jalan rapet ya. Tarian. Tarian. Amit punten.
teman-teman. Kondisi area pohon besar. Tempatnya lumayan itu ya, creepy ya. Lumayan. Pohonnya besar-besar lah teman-teman di sini. Kameranya kebetulan handphonenya kamera yang besarnya Nyampe. memorinya habis. Tapi di makam ini dari pengalamanku yang kemarin ya, pengalaman yang konten itu kemarin nggak separah yang kelelawar, codot, nggak kayak kemarin itu kita tim tuh malah gitu loh, jadi dengar suara begitu. Gimana nih, takut nginjek ini ya. Jadi harus melangkahnya hati-hati teman-teman. Harus hati-hati melangkahnya. Maaf, punten. Nah ini kita udah hampir sampai ujung. Maaf, punten. Kalau teman-teman pasti ngerasain ngapain sih malam-malam jalan di tempat begini ya. Ini mengingatkan aja, salah satunya gong misteri itu mengingatkan kalau suatu saat nanti kita akan ditaruh di tempat seperti ini gitu. Nah ini tadi kita masuk lewat sini, alhamdulillah, walaupun perandang perinding ya. Tapi alhamdulillah nggak yang kita kalau kayak gini Pak Ade biasanya ya. Ini yang aku ngonten di beberapa tempat, kalau kita nggak diganggu, merasa ada yang penampakan segala macam, artinya kita diterima dengan baik di sini. Iya emang kita nyon sewu ibaratnya Ya. Izin. Wah, gong misteri nggak mau suka cari penampakan. Tujuan kita kan bukan itu aja. Tujuan kita memberi edukasi ke teman-teman bahwa suatu saat itu kita pasti kembali ke tempat yang kayak gini. Betul. Besoknya kita akan kembali seperti ini. Ya, kalau penampakan ya bonus lah ibaratnya, kalaupun ada sesuatu yang lain. Iya. Sembari lungguan yang gini, pilih. Lungguh ganti baterai. Yes. Sing si cinta. Amit nggih Mbah. Dia mati. Mati. Ini set. Udah tekan ya? Enggak ada. Kita tinggalkan wewangian untuk proses sepuh yang ini tetap tampil. Gitu. Dupa itu gambarnya kerekam lah ya. Rekam. Oke.
teman-teman, kenapa Gong Misteri sering ninggalin dupa wangian? Kalau orang Jawa itu meyakini dupa itu kan sesuatu yang wangi, pengganti bunga. Nah, ketika kita berdoa pada Tuhan Gusti Allah, kita menghaturkan sesuatu yang terbaik, apalagi wangi-wangian. Biar apa? Harapan kita dari wangi-wangian itu bisa sampai ke tempat singgasananya Sang Pencipta. Biar apa? Biar nanti yang kita tujukan kepada arwah yang ada di sini itu sampai dapat ketenangan, dapatkan kedamaian. Ya begitulah. Ya, makasih banget untuk Pak De Budi Toktil merekomendasikan tempat ini, Ya. ngajak ke tempat ini. Sebenarnya Gong Misteri sempat bingung nih mau kemana lagi habis dari makam Kali Mulia 2 udah nggak punya rekomendasi tempat. Beliau nyaranin satu tempat makam yang dekat di Setu Cikaret, lalu pinggir rel dekat mana Pak? Lapas di Kali Mulia situ ya, itu ada. Nah, teman-teman jangan lupa share video kami, jangan lupa subscribe channel Gong Misteri dengan Budi Toktil. Kalau pengen nonton perjalanan touring naik motor gede besar, beliau nih motornya gede-gede. Lalu suka bedil di tempat yang mancing seneng. Ada mancing lautnya Pak deh? Ada. Itu kemana biasanya mancing? Kalau biasanya sih di Jogja ya di daerah Gunung Kidul sih. Gunung Kidul tuh Wonosari ya? Wonosari, Sirat, terus Watumbolong, terus di Watumbolong itu mana? Wonosari juga? Iya, ke timur lagi. Ke timur. Oke. Nah, pengen cerita dong waktu naik motor malam yang dulu katanya sempet di daerah mana tuh? Daerah Jatinegara yang lihat apa itu di pinggir itu? Jatinegara itu macam-macam sih. Kadang-kadang yang lihat bau-bauan sih, terutama kalau ngelihat sih pernah cuma sekali di pinggir jalan. Itu wujudnya cuma putih-putih. Jelas. Kalau yang kedua bau-bauan seperti kalau orang kuno kan nyirih itu. Bambu susur. Nah, bau susur nggak? Bau nggak? Enggak. Hari ini dupain. Terus bau kembang kenanga, melati, itu biasa sih. Terus yang kedua juga pernah ngeliat, ya maaf nih, kepala itu melundung di tengah jalan. Tapi ya walau alam sih, saya sih nggak terlalu memikirkan itu. Yang penting perjalanannya selamat, kita selalu berdoa. Oke, ya teman-teman, itu pengalamannya Pak De Budi ke perjalanan jauh yang bedilnya segala macam. Itu juga pernah beliau ngeliat sendiri. Nah, tipsnya buat teman-teman biar nggak ngerasa takut itu gimana Pak? Kalau selain berdoa ya berdoa, berserah sama Gusti Allah, yang pada dilakukan pada saat itu apa? Hindari kata-kata kotor, terus sopan lah di jalan, walaupun kita nggak kelihatan. Kita kan kadang-kadang kencing sembarangan, itu bahaya, nggak boleh itu sebenarnya. Kita harus lihat situasi. Kalau mau misalnya buang air kecil ya di tempat yang benar-benar, karena kan kita nggak tahu di situ tempatnya dia atau enggak, kan kita nggak tahu. Kalau dia nggak terima ya bahaya. Ya itu mungkin yang ini satu lagi nih, pernah dulu waktu sampai di Sempor. Sebelum masuk Kebumen itu ya? Iya, Sempor Kebumen ya. Waktu Sempor itu motor terasa berat, pernah itu sekali itu. Jadi kayak yang naikin lek gitu. Tapi nggak tahu ya, saya nggak melihat itu wujudnya apa. Yang penting saya tetap jalan. Tujuannya ya udah ke Jogja sih, nggak mikir-mikir lagi itu apa itu. Yang penting kita berdoa selamat di jalan. Dan saya nggak mau mengganggu mereka yang ada di sekitar ya, karena kan kita tahu mereka pasti juga ada. Ya kita saling menghargai, saling menghormati lah. Ya, intinya kita jangan menantang. Yang jelas kita nggak boleh nantang. Jangan, nggak boleh. Ya, dia juga doain ya kita doain aja. Walaupun ya mungkin mereka juga mau ya seperti manusia usil, ya udah biarin aja, emang itu macam-macam ya. Insya Allah kita berdoa, insya Allah kita diberi keselamatan ya. Kalau mereka menunjukkan itu kan artinya hanya ingin menunjukkan saya tuh ada loh. Walaupun dimensi dunia mereka berbeda dengan kita ya. Betul. Ya, kita yang masih hidup ini di alam fana, bermurah hatilah untuk mendoakan. Ya. Saya nggak tahu nih tadi yang Pak De Budi bilang dengar mencium bau surut, tapi kalau saya nggak, justru saya menciumnya wangi. Apa hidung saya nggak beres apa gimana? Tapi yang jelas ketika Pak De ngomong itu saya langsung breng.
Nanti biasanya pas pengeditan entah ada apa, saya ngerasa di belakang saya ini ada nih, di belakang saya. Iya. Apa ya? Ya begitu deh. Intinya saya nggak menantang, nggak maksudnya untuk apa-apa, nggak. Kalau beliau-beliau pada yang ada di sini mau menampilkan eksistensinya ya, alhamdulillah bonus buat di gambar ini. Iya. Mungkin gitu teman-teman. Terima Yap. kasih banyak udah mengikuti channel kami. Iya. Kita tidak bermaksud merasa bisa sombong ataupun kita apa ya, intinya kita hanya mengedukasi teman-teman untuk menjaga lisan dimanapun kita berada. Betul. Tidak boleh sombral ya. Mungkin gitu, jangan lupa subscribe, like, share, and comment di channel Gong Misteri dan Budi Tokdil. Oke. Silahkan di Tetap di subscribe Gong Misteri. Ada podcastnya. Aliar penyumbat Seneng jembatan ini dan tadi penjoro wis jenenge dia. Seneng lapas ya. oh, lapas apa jenenge? Ini kalau agak diedite ya, kalau wujud wae kan mau. Aduh, tiba. lagi ngomong ya. Yo, nanti bawa ini biasanya sing njaluk. Apa tinggali? Tutup tiba kasih tarik. Silep. Nah. Monggo Mbak. Kau nyempet meneh. Bilang kayak gini ya. Kerjasama. Coba deh. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya tadi pas sempat kita datang tuh ada di kamar mandi lagi pipis. Ada yang suara orang di kamar mandi. Nyandung. Ini biar nak bedil ya dewean ini Pak deh. Heeh. Ini Selalu tenan aku. Kucing kucing. selalu tenan aku. Ya mergo nggo yunan cilekan biyen ya. Ayo. Berjuang seorang bapak. Ayo. Gusti Allah ganti rezekimu saiki. Ayo yen. Bengi kena ngantuk, adem. Biasa. Durung omsetane dong-dong telat. Ayo bayar. Bayarnya telat. Ayo. Susu dan teh. Ente. Itu kucing ya. Mau sing pas tekan kono kuwi krungu ra Pak deh? Apa? Krungu swara. Iya. Pas pira ya, pas serak pinggiran setune. Setu. Pas kowe ngomong, wah hawane banter. Aku krungu lho jane, mlebu apa ora nang iki. Kayak cekikian lho kuwi. Ya mungkin Tapi ora dudu sing saka makam ya. sing sekon Saka kaline kuwi. kaline.
Ini udah nggak bereaksi. Itu yang stick kan tadi. Iya, Itu iki. Itu nih Keluar. terus Sip. exit. Nah, Yang di. yang kiri, kanan Iki. kanan. Iki. Nomor loro. Iki. Oke, ha. Ini Pak De Budi lagi ngetes stickman-nya. Ada tuh. Tuh. Oh, berarti emang kenceng di sini. Tuh. Udah tuh. Tuh. Kok aku kayak ngerasa ada orang di sini. Kayak ngerasa ada orang tadi. Iya. Jalan ke sini. Pohon. Ah, sugesti gua aja kayaknya. Ada. Dibalian. Ini dibali. Tadi ada apa? Oh, ini bentuk orang kan? Oh iya, iya. Nah tuh. Nah. Oh, depan nih. kita itu. Depan kita. Loh, duduk di sini malah. Pindah-pindah ya? Nih, Wih, ini motor. Iya, tuh, iya. Oh iya, pindah ya. Tuh. Lungguh loh gue. Oh. Lungguh dia. Oh, lungguh. Duduk kan? Ada lagi. Turun parang. Ciluru. Ada. Loh. Oke. Ini kamu matiin kan? Ini mau matiin belum? Oh, tetap mana kan? Oh, saya kuat deh. Tuh. Dur ya. Ini. Nah, demi teh. Kan aku nengane gini kan. Ini lewat sini nih. Teman-teman, nih eksplor di tempat yang kedua. Ini rel mengarah ke Nambo dari Citayam ke Nambo. Nah, ceritanya itu kakak saya berburu malam ya. Berburu malam apa pas temennya lagi berburu malam. Lalu temennya itu naruh kamera di situ. Nah, ketika kamera ditinggalkan itu ada penampakan seperti kain putih ya. Kain putih terbang. Nggak tahu posisinya yang apakah dari sini ke sini atau dari sini nggak tahu. Yang penting sosoknya itu terbang. Nah, tadi pas waktu sampai sini nih kita tadi dengar suara ada yang teriak, seperti
Kayak kalau kambing disembelih itu ya Pak De ya. Ini nggak ada kandang. Ada kandang. Pohon bambu semua. Ini yang setia menemani saya ngonten kedua, Mas Budi Tokdil. Perbekalannya lihat. Bawa teh botol. Ini kalau nggak salah sebelah situ tuh makam ya. Makam. Ada makam besar. Nanti ngontennya bisa di situ. Ini bisa lewat sini Pak De. Bisa, pelan-pelan. Oh berarti lewat yang pinggiran ini tadi. Sini, Sini. Ya teman-teman, yang saya bilang tadi, saya posisinya ada di samping rel yang kebetulan yang penampakannya ada di sana itu. Saya mau coba telusuri ke sana. Nanti kakak saya mau tahu dari sini aja, nanti saya ke sana. Coba. Sambil ngejelit ya. Oke teman-teman, yang posisinya yang katanya ada penampakan di sini, saya coba jalan. Up. Saya sendirian loh, sendirian, nggak ada yang nemani. Saya sendirian. Di sini tuh sebenarnya ada pemukiman, cuman agak jauh pemukimannya tuh. Wait. Saya tuh lumayan agak merinding nih. Agak merinding. Itu stasiun Pondok Rajek, ya, yang terang-terang itu. Saya sih ngerasanya kayaknya sekitaran sini deh, kayaknya di sini nih tempatnya, yang katanya ada sosok melintas. Itu orang bukan ya? Ini kayak ada yang jalan loh di sini, kayak orang batu diinjek gitu. Dengeran nggak ya? Kayak orang jalan gini. Gitu. Aduh. Nah, coba lagi di sini. Nggak kelihatan ya teman-teman ya, gelap banget ya. Lumayan. Ini ingat petugas pemeriksa rel kereta ya, kalau jalannya tempat masih banyak pemukimannya itu nggak begitu creepy, tapi nanti kalau yang pinggirannya sini nih ada makam atau tempatnya kayak hutan kayak gini, apa yang nggak merinding. Besarannya Gusti Allah ya, gitulah. Pohonnya besar teman-teman. Oke, Pak Di Budi setia menunggu dengan minum plastik pating grendel ya.
Oke. Jalan lagi Pak De. Ya, sana. Oke.